Hayati lemah bang, Hayati. Oke. Selamat pagi sahabat Gonggang Official. Ya, di pagi hari ini tanggal 18 Februari 2021. Kemarin sore Gonggang dilanda angin yang besar dan saking besarnya gerbang I Love Gonggang tumbang. Gerbang I Love Gonggang ambruk lur. Insya Allah hari ini rencana kita bersama sahabat Gonggang Official akan merestorasi gerbang I Love Gonggang ya. Sudah datang ini beberapa sahabat Gonggang Official dan kita masih menunggu teman-teman yang lain untuk bisa bergabung bersama kita di sini untuk pembenahan gerbang I Love Gonggang. Yuk tetap semangat untuk membangun desa bersama I Love Gonggang. Mantap. Keseruannya, prosesnya seperti apa nanti akan kita liput setiap stepnya. Semoga hari ini, pagi ini tidak hujan, dan semoga juga hari ini bisa berjalan sesuai dengan rencana yang sudah kita rembukan tadi malam. Prosesnya seperti apa? Tetap pantengin gerbang channel Gonggang Official.
sahabat Gonggang Official, dimanapun Anda berada, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Pagi hari ini kegiatan bakti sosial luar biasa. Saya sangat memberikan apresiasi yang luar biasa. Tadi pagi kita sudah bareng-bareng teman-teman Gonggang Official berusaha untuk merestorasi kembali tulisan yang kemarin sempat ambruk terbawa angin yang sangat besar ya. Ini merupakan sebuah kebanggaan dari Desa Gonggang. Jadi untuk sahabat Gonggang Official tidak usah khawatir yang berada di Hong Kong, Taiwan, Singapura, yang sekarang sedang merantau di Jakarta, Bandung, Kalimantan, tidak usah khawatir. Ini teman-teman yang di rumah semuanya bekerja sama bahu membahu membangun desa. Yo, ini tulisannya sudah mulai naik ya. Pagi hari ini kita berkumpul di halaman tempatnya Kumbung, Warung Kumbung 45. Mantap, bersama sahabat-sahabat Gonggang Official. Yo. Ini tidak menutup kemungkinan semuanya bisa bergabung dari kaula muda sampai kaula tua. Di sini juga alhamdulillah ditemani oleh sesepuh kita. Mantap. Salam-salam Pak D. Sukses selalu. Sukses selalu. Tidak ada rasa untuk lelah. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Dan juga kita ditemani oleh arsiteknya yang tadi pagi tak gugah lur, tak gugah moro jam 5:30 aku wis moro. Tapi ternyata beliau sudah bangun. Salam-salam Pak D. Halo. Ini beliau yang merestorasi sekaligus menjadi insinyurnya, arsiteknya I Love Gonggang ya. Oh iya, di kesempatan kali ini Pak Lurahnya juga hadir. Mantap ya. Yang selalu memberikan support untuk kita semua agar terus berkarya. Mantap, mantap, mantap ya. Tadi sudah saya liput di Framelapse. Coba nanti pantengin terus channel Gonggang Official. Dan yuk bareng-bareng kita lihat restorasinya. Jas! Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands. Sahabat Gonggang Official, alhamdulillah tulisan sudah bisa naik. Dan coba kita sedikit berbicara atau sedikit menggali informasi dengan arsiteknya ya. Ini sudah bersama Bapak Suratno. Ini dari UD Mandiri, las terbaik yang ada di Desa Gonggang. Mantap, mantap. Kira-kira gimana Pak, konstruksi yang baru ini? Insya Allah sudah menjamin. Insya Allah sudah menjamin Pak ya, sudah menjamin ya. Dan untuk sahabat-sahabat Gonggang Official dimanapun Anda berada, yang berada di area khususnya Karisidenan Madiun, Bengkel Las Mandiri ini melayani semua pemesanan dalam bentuk apa Pak? Las? Listrik, Konstruksi? ya, konstruksi bangunan, Konstruksi bangunan, tralis aluminium, lain-lain. Dan lain-lain. Dan renovasi juga bisa. Renovasi rumah, oke. Dan tentunya harganya juga terjangkau, bisa dinego ya. Apalagi kalau
suka ngetrail itu nanti akan lain lagi ceritanya ya. Karena nanti bayarannya bisa dibayar dengan KTM nanti ya. Yuk kita lanjut sama tetua-tetua yang hari ini ikut mendampingi proses restorasi I Love Gonggang.